täna on meie Ära karda podcasti 8. episoodis külla tulnud üks ütlemata äge neiu, Grete Kull. Grete on pärit Tartust ning igapäevaselt juhib ta kahte podcasti. Lisaks tegeleb ta ka oma algatusena Vaimse tervise klubiga. Lisaks on Grete ka mitmete tegemiste juures vabatahtlik. Tere, Grete! Tere! Aga enne kui me pikema jutuga peale hakkame, siis teeme ühe häälepalte soojenduse. Brit, kas sa tahad meile lähemalt tutvustada? Jaa, võin tutvustada küll. Ühesõnaga siin laua peal on kaks kaardipakki. Üks on siis sõnakaart, teine on tähekaart ja mänguks on ütle nüüd. See käib nii, et me korda mööda siis keerame need kaardid õige pidi ja siis tuleb vastavad siis sõnaga või teemaga öelda siis selle tähega algava sõna. Okei, nii. Mõtted ikkagi kahe teele. See on, need on just need hetked, kus see aju läheb kokku ja seal ei tule mitte midagi meelda. Nii, täheks on L ja sõnaks on lill. Lilja. Ja. Kas see on aja peale meil või ei? Kiiruse peale. Ah, okei, okei. Täheks on O ja sõnaks on auto osa. Noh, Brit. Käisin ainult kaks sõidutundi koolisse rohkem ei tea. Rool. mis on? Võtame uue tähe. Võtame uue. Autoosa ja M. Matt. Mootor. Okei, okay, väga hea. Täheks on ka jälle M. Ja venenaise nimi. Matilda. Ei ole. See ei ole venenaise. Milana. Okei, okay, väga hea. Aga võime vist nüüd juba sisu poole ka liikuda. Kuidas sa tutvustaksid ennast kuulajatele, kes ei tea, kes on Grete Kull? Alustuseks peaks mainima, et ma vihkan ise enda tutvustamist, sellepärast, et ma ei tahaks nagu egoist olla, aga see on kõige raskem on kokku kirjutada, kui keegi küsib kuskil. Et palun enda tutvustavad tekstis, ma mingi... No nii, mõtle siis kuskid teisest vaateninglist, aga kuidas ma ennast tutvustaksin? Ilmselt, et ma olen Grete, ma olen Tartus, ma olen 18, viimased 6-7 aastat olen aktiivselt tegutsenud, tahtnud igal pool oma nina toppida, igal pool kaasa teha, kõik, mis ette jääb, eriti noorte vaimse tervisega seotud, kohalikul tasandil, riigilisel tasandil erinevad noortekeskuste tegevused, teistele noortele erinevate tegevuste pakkumine, mida on kuidagi väikses peale see iseseisvus, oma aja planeerimine ja nagu kuidagi teistele mitte olla nagu inspiratsiooniks või eeskujuks, aga just, et teistele pakkuda midagi. Ja see on mind väikses peale nagu kaasas minuga käinud ja seda ma ilmselt viimased 6-7 aastat olen ka teinud. Võib-olla nüüd viimasel ajal saan ma rohkem öelda, et minu nägu on võimalik näha erinevates podcastides, kus ma, mida ma juhin. Ja ilmselt kui mu sõbrad mind peaksid tutvustama, siis nad ilmselt ütleksid, et ma olen üks inimene, kelle ööpäevas ei saa kuidagi olla 24 tundi. Mida kipub nendel aktivistidel olema tõesti? Aga sa oled 18 ja sa õpid praegu gümnaasiumis. Mis sul plaanid pärast on? Jaa, tegelikult ma ei õpi hetkel gümnaasiumis ja see on üks esimene asi, mida ma siis, mida ma julgustan nagu noh, mida ma julgustan ka teistele, et kui sa ikkagi tunned, et hetkel ei ole sinu aeg, siis see on okei, sa ei pea gümnaasiumisse minema, sa võid minna kutsekooli, sa võid võtta vaheaasta. Mina olen hetkel vaheaastal, sellepärast, et ma olen ühe aasta gümnaasiumis käinud ja ma ütlen, et see oli üks kõige ägedamaid kogemusi üldse, aga samas oli see ka üks kõige raskemaid katsumusi just tervise poole pealt, sest minu vaimne tervis andis täiesti otsad sellega, sest minu jaoks ei olnud nii-öelda see keskkond kõige parem. Aga hetkel oma vaheaastaga ma olen väga palju enda jaoks saavutanud, ma olen ise ennast arendanud, ma olen paika pannud oma fookused, oma mõtted, kuhu edasi
Ja kui siit küsida edasi, mis on mu tulevikuplaanid, kuhu edasi, siis esimene plaan on kindlasti tegeleda ise endaga ja jõuda sellesse kohta, kus ma tunnen ennast hästi ja ma olen valmis uuesti võtma ette ka koolide, sest ma tean, et seda ma teha tahan. Ja suured plaanid on, olgu selleks siis kas algklassi õpetaja või siis midagi, mis ühesõnaga on seotud laste ja noortega. Täga äge, ma olen täga selle poolt, et alati ei pea nagu tegema ja. Nii nagu ühiskonnamustrid. Et, ja ma tunnen nagu seda, et kui ma ei oleks seda vaheaastat ilmselt, see ei ole see, et ma oleks nüüd mingi loll või midagi, et ma ei taha koolis käia, ilmselt ma tahan, aga kindlasti esimene asi on tervis, üks kõik, mis kool on ainult väike osa meie elust, inimene õpib terve elu, ka mitte koolis olles, igapäeva elus on ju, et üks asi, mida ma tunnen, et kui ma ei oleks seda vaheaastat ilmselt võtnud, siis ma ei teeks täna neid asju ja nagu ma olen praegu piisavalt noor ja samas juba vaikselt liigun sinna nagu vanaduse poole, et nagu mitte kui solvanguna nüüd, kes kuulevad ja kes on nagu vanemad, aga minu jaoks isiklikult on see nagu niimoodi, et praegu on õige aeg teha neid nagu tegusid, et endast märk maha jätta ja koolis pole tagasi minna, nagu alati. Sa lõpetad ülikooli, sa võtad võib-olla 15 aastat vahet ja siis sa oled nagu, nüüd ma tahaks minna magistrisse. Ja sa saad alati tagasi minna, selles ei ole üldse küsimust ja gümnaasiumiga samamoodi. Ma arvan, et see on just väga hea otsus, sest ma saan teha neid asju, mis mul päriselt paneb silmas ära oma. Nende käigus ma õpin nii palju uusi asju, ma õpin nii mõnusaid asju, ma teen seda, mida ma tahan, mul ei ole mingit pinget, ma saan tegeleda oma tervisega ilma, et ma peaksin, ma ei tea, kuhu suunda mõtlema või et ma arvan, et see on praegu kõige olulisem. Kõige äge. Ma tunnen ennast, aga ma näen nüüd. Ei. Sama teema on sellega, et ei pea kohe peale gümnaasiumi lõppu ülikooli minema. Yeah. Et mul on hästi palju sõbrannasid viimasel ajal, kes ongi öelnud, et ma olen õpin, aga see ei ole see, mida ma tahan. Ja. Siis ma olen öelnud, et aga nagu, miks sa vastu tahtmist õpid, et tule ära, leia, tee tööd, vaata, mis sulle meeldib ja mine siis õppima. Absoluutselt. Ma ise oleks peaaegu vahe aasta võtnud, aga siis ikkagi võtan äpust vettilikooli ja ma sain siis see üks erialale, mis oli nagu, ma ei saa ära öelda neile. Ja täpselt sama seise. Aga mina tean siin tegelikult heast eeskujust, siis kui ma 2020 olin projektijuht ja sina olid üks nominentidest. Tead sa tagantjärgi, kes sind esitas ka? Ja. Ja mis sa arvad, miks sa meile žüriina silma jäid või mis sind teistest kuidagi eristas? Ma nagu võib-olla ma korra lähen tagasi selle juurde, et kes mind esitas, miks ma võib-olla talle silma jäin, et ta mind üldse esitaks sinna vaatamata kõigele, mida ma olen elus kogenud ja milliseid raskusi ma olen läbi elanud ja milliseid raskusi ma siiamaani läbi elan, on ilmselt panud tähele, et ükskõik mis ma suudan alati mingi lahenduse kuskilt välja tuua, vahet ei ole, kas mul on endal raske, ma suudan alati ka teiste jaoks olemas olla ja võib-olla tema jaoks ma jäingi silma sellega, et ükskõik mis, mitte ükski asi mind takistada ei saa. Ma olen valmis nagu kõik väljakutsed vastu võtma. Jällegi see on see nii-öelda egoistlik küsimus on ju, et mis sa arvad, miks sa meile silma jäid. No ma ikka tahaks arvata, et ma kuidagi moodi ja ikka nagu oma tegevusega silma jäin, aga mul tegelikult ei ole õrna aimugi, sest ma, kui ma sain teada, et ta mind esitas nomineendiks, ta ütles seda mulle enne, kui see kiri välja saadeti, et sa oled üks nominentidest ja lõpuks olid finalist, siis ma olin küll mingi, et miks mind peaks üldse valima, mis asja nagu kõik väga tore, et mind üllatas juba see, et mind lihtsalt esitati sinna konkursile, et võib-olla nagu ma tegelikult ei oska öelda, jah. Ei, tegelikult sa jäidki meile silma just selle poolest, et sa nii palju nagu tegid enda ajaga ja noh, me jõuan kohe küsimuseni ka, aga minu arust see Greta, keda me nägime siis 2020. aastal, keda me näeme nüüd, on täiesti kaks erinevat inimest, sest sa oled nagu, noh, mis selle eesmärk osaliselt ongi ju see, et tegelikult
nii palju edasi arendada ennast ja nagu kuidagi anda noortele lihtsalt see võimalus, et näidata, et noh, mis minu moto oli ka sel hetkel, oligi see, et noored tegelikult loovad juba ise täna oma tuleviku, et nad ei ole lihtsalt tuleviku tegijad, on ju. Aga kas sa ise ka tunned, et sa said sellest midagi juurde või pigem see oli lihtsalt siuke, et väga tore, et keegi nägi, et ma pingutan? No esiteks kindlasti, et väga tore, et keegi üldse nägi, et ma teen ja pingutan ja et ma päriselt siis ilmselt lähen kellegile korda, mu tegevus läheb ilmselt kellegile korda, aga võib-olla see nagu, ma vahepeal arvan, et inimesed, kui nad ikkagi sisestavad endale midagi, olgu selleks siis kas negatiivne või positiivne asi ja kui sa sellesse kinni jääd, siis sa hakkadki seda arvama. Ehk siis ma arvan, et see hea eeskuju konkurs ja see võimalus seal nii-öelda, et mind minu nimega välja öeldi, et ilmselt see andis selle positiivse tõuke, et ma jäin sellesse kinni, et okei, ma olen hea eeskuju, ma olen järelikult midagi hästi teinud ja ma lähen edasi ja ma teen veel suuremalt ja veel ägedamalt. Ja ma arvan, et see on see, mis see mulle andis, et selle kindluse, et nagu ma olen siia maani, olen midagi hästi teinud ja nüüd ma saan veel suuremalt ja nii veel ägedamalt nagu edasi minna. Et ilmselt see on nagu üks selline kõige ägeda asja, muidugi ägeda tiitel ka on ja sa lähed kellegi. Kas sa tead? Ma olen hea eeskuju 2020 finalist. Nii. Et selles mõttes, aga ei, ma arvan, et vahet ei ole ju, kas sa oled lõppude lõpuks laureaat või sa oled nii-öelda finalist, et võitjad ju selles mõttes nagu ei ole, on nagu raske tegelikult välja kuulutada või nagu kuidas sa ütled, et üks on justkui võitja, sest ta on hea eeskuju ja siis teised on nagu võitjad. Ma arvan, et kõik, kes on kunagi üldse esitatud sinna, kes on kunagi olnud finalistid, kes on laureaadid, nad kõik on ära teinud esiteks väga suure töö, teiseks nad on seda võitu ja seda nagu nime väga-väga väärt. Ja kolmandaks see tiitel käib tegelikult iga ühe kohta, isegi selle kohta, keda ei esitata. Ja ma arvan, et see ongi kõik see, mida me mõtleme, mida me tunneme ja mida me nagu näeme ja kuidas teised meie tegevustesse siis suhtuvad. Absoluutselt, sest hästi palju ongi, noh, kui sa võib-olla kellegi jaoks juba teed midagi ära, siis see on juba nagu suur asi. Jah. Jätkates sinu nii-öelda seda ägedat elukäiku, siis sa juhid hetkel kahte podcasti. Mis podcastid need on ja kuidas sa sinna üldse sattusid? Mm-hmm. Okei, alustame siis esimesest podcastist. Et kui ma olin... see oli ka 2020, siis see oli vist... ma tegin oma algatusena suvel sõbrannaga, Lofiga, podcasti. Ma olen korona ajal ilmselgelt kokku ei saanud. Me pläkutasime kogu aeg ühe sarja üle nende voice messagesidega seal Messengeris. Ja siis üks, et ma olin nagu, et meil nagu jookse peres mingi 10 rida mõlemal. Lihtsalt 10 rida, 10 rida, 10 rida. Siis ma olin nagu okei. Ja siis ma olin nagu üks, et kuule, kirjutame projekti ja teeme podcasti, oma algatus podcasti, mis hõlmas seda, et Tartus on võimalus igal noorel 11-19 kirjutada oma algatus projekt, mille rahastus on 250 eurot, väga hea summa, et alustada ühte väikest mingit tegevust või asja. Ja selle raames me tegimegi siis sellise ise täiesti podcasti, me saime sellised väiksed need mikrofonid, meil oli selline hästi äge küünla valgel setup, sest me tahtsime sellist salakavalust teha, me tegime 4 episoodi selle podcasti raames, need olid väga äged, et me ise nautisime ja see on kõige tähtsam. Ja siis sealt ma kuidagi järjest nagu jäi kinni, et kuidagi tundsin, et see hääl, mis mu sees tuleb, on nüüd minu relv või see, millega mul on võimalus mägesid liigutada. Ja siis samal ajal oli ka Tartu Noorsude Keskusel raadiosaade, aga kuna see formaat ja see vanusegrupp oli natuke ümber nii-öelda tehtud, siis raadiosaade enam nii ära ei tasunud ja siis mõeldi selle peale, et teeks podcasti ja nad otsisid sinna saatejuhti. Ja siis ma sattusin ühe noortöötajaga kokku treppi peal, ütlesin talle, et kuulge, kui teile tuleb kunagi selline võimalus või keegi küsib, et kas on vaja midagi rääkida kuskil, mina tulen, mind ei huvita, mida te ütlete, ma tulen, sest mina tahan rääkida. Ja nad olid täiega selles mõttes ka nagu, nad olid nõus, et ma oskan rääkida ja mul on seda nagu nii-öelda annet. Ja siis
kui tuli see konkurss välja ja ma selle video seal kuskil samas majas kuskil vetsus aknalaua peal ära tegin, et tere, mina olen Grete, mina olen see ja see ja väga tahaksin olla teie saatejuht. Ja kui ma siis selle teavituse sain, et mind valiti selleks saatejuhiks, siis olin ma muidugi väga äge, täiega teeme ära. No muidugi esimene kord oli väga suur närv sees ja see podcast, millest ma räägin, on Noortaken, see on Tartu Noorsootöö Keskuse algatatud podcast ja see räägib siis Tartu noorte vajadustest, muredest, probleemidest, mida nemad kuulda tahavad, aga ilmselgelt see ei ole see, et ainult Tartu noored võivad kuulata, seda võivad nagu, no on ju kõik kuulata, et me ei saa ju kuidagi Spotify's panna seda limiiti peale, et okei, sina logisid sisse Tallinnas, sina kuulata ei saa. Et see on, selles mõttes on suunatud nagu eelkõige Tartu inimestele, aga kuulata saavad meid kõik. Ja see on nagu hästi äge teekond olnud, sest see oli, me alustasime kunstiklassist samamoodi väikeste mikrofonidega, sest meie tehnikat ei olnud veel jõudnud. Ja kui me oma stuudiosse saime, siis meil oli selline väga äge pisike stuudio, kolm tooli, laud, lauamikrofonid, täiega nunnu. Ja ma, kui ma nüüd olen tagasi vaadanud ajas, see on siis 2 aastat põhiliselt teinud, siis 2 aasta jooksul teha selline areng rääkimises podcastis on ikka, no ma ei tea, nagu sa võtsid enne, et see, kes oli 2020 ja kes on nüüd, need on täiesti erinevad inimesed, ma olen nõus, need on nagu täiesti erinevad inimesed. Ma vahepeal mõtlen nagu, et okei, okay, et aga kuidas, kas te, nagu, ma ei tea, kas ma esitan nagu küsimus, et kuule saab ka selle peale mõelda, et aga kas te olete nagu mõelnud selle peale, et kui sa mõtled, mõelge käis umbes 2 aastat tagasi ajas, siis kuidas on nagu see areng toimunud, et just kui oleks nagu igapäev elanud ühte sama elu, teinud kõiki sama asju, teinud oma koosole, kui käinud tööl, koolis, kõik on täpselt sama, aga mingil hetkel on toimunud kuskil mingi areng ja see ei ole enam üldse see inimene, kes sa olid vanasti. Kuidas on see võimalik, nagu, kui sa, nagu minul on selline tunne, nagu 2020 oli alles eile põhimõtteliselt, et nagu, kuidas on võimalik nagu 2 aastaga, mis tundub alguses väga suur aeg, aga samas on kõige nagu väga-väga väike aeg, kuidas on võimalik teha selline areng? Et ma olen seda nagu tähele pannud ja see on väga veider küsimus ja üldse vastus. Ma ei saa üldse sellele endale ilmselt kunagi vastust, aga see podcast on hetkel meil, jah, see on selline esimene siis suurem podcast, kus ma nagu olen olnud. Ja teise podcasti teekonna võtsin ma vastu selle aasta märtsis ja selleks on T5 tuleviku podcast, mis on siis noorte infoportaal T5 all olev podcast, milles räägitakse siis T5 teemakuude raames erinevatel teemadel, et näiteks meil on olnud me oleme rääkinud sotsiaalmeediast, me oleme rääkinud Mai oli kogukonna liikme kuuvis, kus me rääkisime vabatahtlikust töös, meil käisid külas 2 väga ägedat noort, kes üks nendest on olnud nagu välismaal vabatahtlik mitu aastat. Oleme rääkinud seksuaaltervisest ja seksuaalkasvatusest, mis oli minu jaoks üks kõige ägedamaid ja kõige huvitavam podcast, sest ma ei ole kunagi olnud see inimene, kes sellistel teemadel võiks nagu rääkida. Või, nagu, no, ikka selline, nagu, et okei, okay, noh, ja keegi ütles sõna seks ainu, ja. Et aga see oli üks kõige ägedamaid podcaste ja selle raames ma olen tundnud, ja see on täiesti teissugune podcast nagu on Noortaken, sest üks podcast on selline rohkem nagu omaalgatuslik ja selline nagu väikeses kogukonnas tehtud, teine podcast on ikka selline üle riigiline ja suur ja seal ikka on taga on nagu mingid nagu suured asjad või tähtsad ninad, et need on need 2 peamist podcasti, mida ma juhin ja ma arvan, et nendeni jõudmine ongi olnud puhas juhus tegelikult, sest meil vist tehti üleskutse, et otsitakse ka saatejuhti, siis ma olin mingi, et no, kui vaja on, siis ma tulen, siis nad olid nagu, jah, sobib, teeme nii, ja siis ma olin nagu, okei, okay, selge, siis on nii, ma siis tulen, et tegelikult see on nii naljakas, ma kuidagi räägin praegu väga palju, mul on tunne, aga nagu, et see on nii naljakas mõelda, et sa lõpuks ikka vist ise on väga raske jõuda selleni või nagu tagantjärgi mõelda, et kuidas need asjad juhtusid. Või noh, see on nälle see, et nagu, kuidas 2 aastaga toimus nagu see areng, kus see päev oli siis on ju, kuidas siis nagu, noh, ma ei tea,
jah , ma lasen teile nüüd rääkida . ei , ma arvan , et siis , kui sul on nagu õiged inimesed ümber ja ja nagu kuidagi see vibe on sihuke mõnus , siis ilmselt sa jäädki nagu inimestele silma ja siis nad on mingi , et jaa , ma tean , ja siis noh , kedagi , kes nagu teab kedagi , eks . ja sealt , ma arvan , nagu lähebki , aga ei , ma arvan , 2 aastat tagasi , no ei . ma hakkasin su küsimusele mõtlema ja siis ma mõtlesin välja , et 2 aastat tagasi oli siis minul nii-öelda see gümnaasiumi lõpp ja ülikooli , noh , meil mõlemal ülikooli nii-öelda minekuaeg . mina lõpetasin 1 aasta . jah , õigus . aga selles suhtes , et mina vist nii-öelda tegin selle oma nii-öelda level up'i seoses sellega , et ma lihtsalt astusin oma mugavustsoonist välja ja ma hakkasin nii-öelda asjadele , millele ma muidu oleks ei öelnud , hakkasin pigem jah ütlema . Näiteks seesama , kuidas mina siia Laheda koolipäevale turundusjuhiks sain . ma nägin seda ankeeti , et liitu ja tule ja tee ja ole ja ma ei julgenud . ma kirjutasin sõbrannale , kes ka turundusmaailmas on , kirjutasin , et mul on niisugune võimalus ja ma kardan , ma ei tea , mida teha , et mul nagu räigelt meeldib turundus ja täiega tahaks seal töötada , aga ma nagu ei julge seda esimest nii-öelda sammu teha . Ja siis ta oli nagu mingi kuule , registreeri , kandideeri ja kui sind võetakse , siis see tähendab , et sa nagu oled silma jäänud ja sa nagu actually oskad midagi . ja ma arvan , et sealt see kõik hakkas . jah , noh , umbes nagu mina 4 aastat tagasi sattusin siia . täpselt , kõik algab ühest sammust . aga nagu me rääkinud oleme , siis sinu jaoks on hästi oluline noorte ja üldse laste tervis , vaimne tervis siis . Võib-olla selles mõttes ilmselge küsimus , aga miks just noored , miks mitte näiteks eestlaste vaimne tervis ? Esiteks , noored on ka eestlased , on ju , alustame sellest , et aga ma , noh , ma sain pihta selles mõttes . Ma olen ise noor , ma olen , see väiksest peale on nagu halb öelda , aga juba viimased mõned aastad , päris korralikud aastad , kogenud ise erinevaid vaimse tervise probleeme , muresid , siiamaani mõnda nendest ka siis nii-öelda tervenen nendest ja üleüldiselt võib-olla sellepärast , et järjest rohkem noored ja lapsed kujundavad meie tulevikku , me oleme tulevikutegijad , me oleme maailmamuutjad , meie käes on see nii-öelda võim üha enam ja ma arvan , et väiksest peale sellest tuleb rääkida ja võib-olla ka see , et ma ise olen nagu kogenud seda kiusu ka koolis selle kohta , et mul on vaimse tervise probleemid . No mitte küll nagu noh , et mind oleks nagu kuidagi väga hullult kiusatud , aga ikka nagu täna ühiskonnas on see vaimne tervis ikkagi nii tabu teema , et sellest ei julgeta rääkida , nagu öeldakse küll koolis on ju , et jaa , olemas on depressioon ja ärevus ja paanikahood ja söömishäired ja mis nad kõik on ju , aga me nagu ei julgusta neid inimesi nagu päriselt näitama välja , et neil on ka need mured ja see on okei , et sul need mured on , see ei ole mingi , et nüüd sa pead kuskil teki all terve päev olema peidus , et keegi ei tohi teada , on ju . ja ma arvan , et kui me alustame seda juba väiksest peale , esiteks seda ennetustööd ja sellest , et me räägime sellest , et sellised mured on , me väiksest peale vaatame neid inimesi , neid väikeseid inimesi , kes kasvavad lõpuks nagu suureks , ja me käime nendega kaasas , me vaatame , kuidas nad arenevad , me vaatame , kuidas nad nii-öelda põruvad heas mõttes , sest ilmselgelt keegi ei suuda järjest minna nagu eduni , on ju , et ikka nagu saad kontrollida 2 , aga arvasid , et saad 5 , on ju , noh . ja kindlasti selle nii-öelda tabu siis nii-öelda muutmine selleks , et see ei ole enam see , et me ei või sellest rääkida , sellest peab rääkima ja sellest tulebki rääkida , sest see on nii tähtis teema , sest olgem ausad , väga hea näide ilmselt , mida väga paljud on Instagramis näinud , kui inimene kukub jalakipsi , siis on nagu näha , tal on füüsiline tervis on katki , tal on jalalugu murd , on ju , jalg on kipsis , tuleb hüpata karkudega , aga kui inimesel on depressioon , siis seda ei ole mitte kuskil kirjas , võib-olla on see enesevigastamise näol , ta keha peal , võib-olla on see ,
kuidagi läbi söömise mõjutatud, et aga neid asju ei ole võimalik silmaga näha selles mõttes. Et sa ei saa, ma ei vaata Hanna-Liisile peale, ma ei tea, võibolla Hanna-Liisil on sotsiaalne ärevus, ma ei vaata talle peale, nii, Hanna-Liis, sul on seal üks märk, see näitab, et see ei käi päris niimoodi. Et ja minu jaoks on nagu oluline lisaks kõigele sellele, et ma ei taha, et noored, kes nüüd peale kasvavad, tunneksid neid nagu samu asju, mida mina tundsin. Ja mitte selle mõttes, et ma olen nüüd egoist jällegi. Ma isen mu lemmik sõna nüüd egoist. Aga mitte nagu selle poole pealt, et nüüd mitte kellegil ei tohiks olla nagu vaimse tervise muresid, vaid just nagu selle poole pealt, et aidatagi neil ennetada, rääkides oma kogemust, jagades fakte ja et nemad saaksid võimalikult kiiresti abini ja nemad saaksid ilma tagajärgedeta õnnelikult oma lapsepõlve nautida ilma, et nad peaksid millegile nagu mõtlema. Ja ma arvan, et kui meie noored ise ei seisa noorte ees, siis ilmselt keegi teine seda ka väga ei tee, sest ilmselgelt vanematega meie vanemad on täna selles mõttes teisest sajandist on ju, et oma isa puhul näiteks. Ma väga hästi kogen seda, kuidas ta ei saa tegelikult aru, mis asjad on vaimse tervise probleemid ja isegi kui ta üritab aru saada, siis ta ongi mulle konkreetselt välja öelnud, et ma saan aru, et midagi on valesti, aga ma tõesti ei oska käituda selles olukorras, sest meie ajal ei räägitud sellistest asjadest, meie ajal isegi kui kellegil see oli, me ei rääkinud sellest, see ei olnud suur number, sellest ei tehtud välja, kõik läksid oma eludega edasi, mängisid põllul on ju, bla bla bla. Ma olen nõus, täna väga palju mõjutab meid sotsiaalmeedia, kõik sellised asjad, tema ajal seda ei olnud. Ja see on täiesti okei, et ta ei mõista, aga minul on see võimalus nüüd, et edasi anda noorematele seda kogemust, et mina mõistan, ma tean, mida sa tunned, okei, ma ei saa 100% teada, aga ma tean, mida sa tunned ja ma saan sind aidata, ma saan sind suunata, ma saan sulle pakkuda vajalike kontakte, me saame minna koos kas või valvetuppa, kui on tegemist suitsiidse noorega ja kui on karta, et ta elu võib olla ohus, et mul on see võimalus täna. Ja ma arvan, et see ongi kõige olulisem. Ma arvan, et selles mõttes see on võib-olla ka nagu see, et tegelikult väga paljud inimesed kannatavad ju mingisuguse vaimse tervise probleemi all, olgu see siis kas väiksem või suurem, aga ongi see, et sellest ei räägita ja siis tekib nagu tunne, et ma olen see ainukene nagu veider, kellel see on, et kellelgi teisel ei ole. Et võib-olla ongi see, kui sellest nagu avalikult rohkem rääkida, et siis inimesed, kellel ei ole neid, saaksid ka rohkem aru, et näiteks... Ma rääksin hiljuti ühe inimesega ärevusheerest ja siis ta umbes ütles, et aga et ära mõtle nii, et mõtle nagu muid mõtteid umbes, et et mis siis ikka on. Ja siis ma üritsingi talle nagu selgeks teha, et see ei ole päris nii lihtne vaata, et mõtle muid mõtteid ja nagu lilled ja värki. Ja siis ta ka nagu hakkas mõtlema, et võib-olla kui me nagu avalikult rohkem räägiks endal teemadel, siis see ei tunduks nii hirmus ja see tundukski nagu... loogilisem ja kui me saame jagada oma kogemusi, siis see on ju nagu palju, palju parem ja jätkusuutlikum. See on nagu tüüpiline Eesti isa, et ära mõtle nii, küll läheb üle, ära mõtle ja siis läheb kõik positiivseks, on ju. Ei, see ei käi niimoodi. Ja teine võib-olla, et kui me räägime sellest avalikult, siis minu jaoks on kuldreegel, et mida lihtsamini me räägime, nii noortega kui vanadega, seda lihtsamini see asi on selge. Eks siis, kui me kasutame ühes lauses umbes 5 erinevat meditsiinilist terminit, siis ilmselgelt keegi miks mitte midagi aru ei saa. Samamoodi on laste puhul või kui me räägime ka, kui ma tegelen David aga seoses noorte infoga, mida lihtsamini ja mida kergemini me selle neile edasi anname, seda paremini ja rohkem see nendeni jõuab. Mida raskemini me seda edasi anname, seda rohkem see neid ei huvita. Ja eriti ka väga palju kaasatakse näiteks, ma nüüd juba on teemast teemal, aga väga palju kaasatakse ka nüüd viimasel ajal noori, kes ongi siis kuidagi kõrvale jäetud, on ju, riskirühmas noored, tõrjutud noored, nendega samamoodi. Mida lihtsamini sa nendega räägid, seda lihtsamini nad on ka huvitatud sinust. Kui sa lähed noore juurde, kes on harjunud, ma ei tea, kuskil Tartus Turu taga, Tallinnas ilmselt kuskil Virus või mis teil need kohad on ju chillima, siis ja kui sa ütled talle umbes mingi, ma ei tea, mis keerulise lause on ju, et akadeemiliselt tuleb sul võtta bla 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 see ja ma ei tea, mida kõike veel, siis ta lihtsalt vaatab siin sellise nagu, et mine ära, mis sa teed siin, nagu ma ei taha siin kuulata. Kui sa lähed tema juurde ja ütled selle lause nagu
väga-väga kerge, et just kui nagu räägiks lasteaia lapsega, no, okay, no, mingi, mitte ninu näinutada, aga nagu, siis ta saab aru sust ja ta on nagu suurem tõenäosus, et ta päriselt ikkagi hakkab mõtlema selle peale ja tal jääb see kuhugile nagu see kukla taha ja ta on nagu okei, okay, aga äkki ma võtan nagu ühendust. On, et see on... Kui meie kuulajate seas on hetkel keegi, kellel on natuke nii-öelda mingid mured, probleemid, siis mis on need esimesed sammud, mida ta tegema peaks? Kindlasti alustame sellest, et ennast diagnoosida ei ole mõtet. Jätame selle tööpalun spetsialistidele. Ma väga palju näen ka TikTokis, mis on... Ma väga palju näen ka TikTokis inimesi või noori, kes justkui ise diagnoosivad ennast. Ja seda on nagu raske uskuda, aga see päriselt on nii. See, et sul on kuskilt taala, kellegi välisma TikTokist oled näinud, et taala depressiooni sümptomid on, okei, okay, depressioon on natuke halb näide. No ühesõnaga, et sul on, ma ei tea, mingid, no ütleme ATH näiteks, sul on ATH sümptomid ja need kuidagi kõik lähevad nagu justkui täppi, siis see ei ole spetsialist ja see ei ole su diagnoos. Diagnoos on ikkagi see, kui sul on digiloos üleval, minu diagnoos, et jätame selle töö esiteks spetsialistidele. Kui sa tunned, et asjad on halvasti või sa tunned enda pärast muret, alustame sellest, et sa otsid kellegi kellega rääkida. Olgu selleks ema, olgu selleks isa. Kui perekonna suhted ei ole head, sa ei tunne ennast mugavalt seal, sa ei tunne ennast mugavalt tuttavatega, sugulastega, siis esimene usaldusväärne täiskasvanu. Olgu selleks... siis õpetaja, olgu selleks koolipsühholoog, kooli sotsiaaltöötaja, olgu selleks treener, olgu selleks noorsotöötaja, ükskõik kes, keda sa usaldad ja keda sa tunned, et temaga on sulle hea ja temaga on su saladus või noh, mure hoitud nii-öelda. Ja kindlasti ka see, et muidugi on tore, kui sa saad oma sõbrannat usaldada või sõpra ja sa saad temaga oma asjadest rääkida, aga ka see, kui sinu sõbral on probleemid, siis see ei lahenda mitte miskit, kui sa räägid talle, sellepärast, et seal võivad väga tekida sellised vastastikused tunded ala, mida ma ise hiljaaegu olen kogenud ka sellises olukorras. Näiteks hakkadki mõtlema selle peale, et aga kuidas tema sellega hakkama sai? No aga minul on veel hullem, minul pole üldse midagi viga, ma ei peaks üldse oma asjadest rääkima. Et jätame selle töö nii-öelda, nendele täiskasvanutele, kellel on elukogemust ja kes on stabiilses kohas omadega ja jätame selle töö spetsialistidele, et ennast diagnoosida. Teine asi, kui me läheme rohkem sügavuti ja sa näed, et inimene on suitsiidne, ta on täiesti tüdinenud oma elust, ta ei taha elada, ta tunneb, et kõik on mõtetu siin maailmas, siis esiteks meil on olemas Eestis lasteabitelefon, lasteabi chat, kuhu saab kirjutada anonyümselt. Meil on olemas interneti nõustamised, peaasi.ee pakub interneti nõustamist, kus vastatakse sulle, kas oli äkki 3-5 tööpäeva. Meil on olemas lahendus.net. Kui inimene ei ole selles olukorras, kus ta nüüd võiks kohe hüpata kuskilt alla või midagi teha endale. Kui olukord on nii kaugel, siis esimene asi kindlasti üle-eestiliselt on olemas valvetoad, kuhu tuleb minna ja rääkida. See ei pea olema ilmtingimata see, et sa lähed haiglasse või statsionaarsele ravile pärast seda. See võib ka olla see, et sa saad aja psühiatri juurde, saad aja psühholoogi juurde, vaimse tervise õe juurde. Et igal juhul... leida see koht, kus on olemas need usaldusväärsed inimesed ja spetsialistid ja samuti olla olemas ja toetada, lihtsalt kuulata ära inimest, et ärme jätta inimesi, noh, kuidagi selline pohuistlik suhtumine ei aita ja kindlasti tuleks võibolla ka nagu vahet teha sellel, et kas nii-öelda, et ala sa tulid sõbranna juures kell 3 öösel, hommikul on raske üles ärgata, siis ilmselgelt see ei ole nagu depressioon. On ju. Et ka teha nagu selles mõttes vahet, et kus su nagu mured on ja millised su need sümptomid on. Või noh, et kui sa ikkagi tunned, et 2 nädalat jutti on kestnud see väsimus ja sa ei jaksa voodist püsti tulla, sa ei jaksa endast hoolitseda, sa ei suuda süüa, sa ei taha inimestega suhelda, sa tahad eralduda, siis ilmselgelt on see märk sellest, et nüüd tuleks kellegiga nagu rääkida. Ja esimene asi siis ilmselt kokkuvõttes ongi see, et
räägi palun kellegiga, nagu ükskõik kellega, kas või kirjuta mulle. Minu nagu Instagram on avatud ja isegi kui sa kirjutad mulle kell 3 öösel, siis ma päriselt vastan esimesel võimalusel. See ei pruugi olla kell 3.02, see võib olla hommikul kell 8, aga lihtsalt, et sa oled kas või sellest endast nagu nii-öelda välja saanud. Ja mis mind kunagi aitas, oli päeviku pidamine. Mul on kodus vist mingi 3 täiskirjutatud päevikut siiamaani alles. Vahepeal loen neid, ma mõtlen, issand jumal. Kui ma nagu oleks pidanud nagu enda sees need kõik asjad hoidma, siis ma ei tea, kuidas ma nagu, kas ma üldse täna oleksin tooli peal. Et see, et sa räägid kellegiga, et see on väga-väga oluline. Aga arvad sa, et kas see läheb pigem nagu paremaks, sellest vaimsest tervisest rääkimine nii siis nagu riiklikul tasandil, sest ma hiljaaegu kuulsin ühte hirmuäratavalt väikest numbrit psühholoogide juurde, mis on määratud siis ühe perearsti kohta. Mis sa arvad, kas see läheb nagu paremaks? Ma arvan, et vaimsest tervisest rääkimine läheb kindlasti paremaks, see läheb iga kuuga paremaks. Inimesed on rohkem julgemad, inimesed julgevad rääkida. Tõsi ta on, et Eestis on see abi, meil võib olla väga professionaalne abi ja väga-väga head spetsialistid, aga neid on väga vähe. Ja raske on isegi, kui inimesed neid seda õppima lähevad, siis tegelikult no olge maus, et kui sa kuulad ikka nagu kuus umbes 100 inimese muresid, siis mingi hetk sa väsid ise ka ära sellest. Ja sa, nagu ma enne ütlesin, et võivad tekida need vastastikused tunded, me ei saa seda, nagu me ei saa eeldada, et psühholoogil sellised asju ei teki. Et meil on Eestis väga vähe selles mõttes nagu spetsialiste tõesti, aga ma arvan, et kui meil järjest rohkem avatakse neid võimalusi e-nõustamisteks, kus on esmane selline nõustamine nii-öelda ja sealt edasi aidatakse sind suunata kuhugile, siis eks see vaikselt ikka võiks nagu liikuda sinna paremuse poole. Ja olge maas, et kui sa kokkuvõttes jõuad sinna süsteemi sisse, et siis sa tegelikult saad väga head abi, aga sinna süsteemi jõudmine võtab väga-väga kaua aega, sellepärast, et näiteks juba psühholoogi juurde sa võid järjekorda oodata umbes 2-3 kuud, psühiaatrist me ei hakka rääkimagi, sinna on juba järjekorrad nagu veel ja veel ja veel pikemad on ju, või haiglaravile minnes on ju, muidugi võimalus minna erakorraliselt alati, aga ka kui siin pannakse järjekorda, siis see tava järjekord võib olla väga-väga pikk, et see on väga pikk protsess ja väga paljud langevadki enne ära, kui nad päriselt jõuavad abini, sest nad lihtsalt ei suuda oodata, mis on väga-väga kurb. Aga samas ma olen arvamusel, et kui sa süsteemis sees oled ja sa seda abi nii-öelda saad, siis see tegelikult on väga-väga hea, see on väga efektiivne ja sul on väga-väga head professionaalid, kes sinuga nagu tegelevad. Et ja kokkuvõttes ma arvan, et me läheme järjest rohkem paremuse poole. Ja ma loodan, et umbes 5 aastaga me oleme teinud väga-väga suure arenguhüppe Eestis just ka spetsialistide näol, et me suudame ära teenindada enamus inimesi, kes seal järjekorras nagu on ja kes vajavad seda aega kiiremini, kui seda neile täna nagu pakutakse. Aga alati on selline nagu ehku peale väljaminek, et omas kogemusest võin öelda, et kui mina alustasin ja kui mul olid väga tugevad probleemid söömisega, kui algas minu söömishäire, siis esimene aeg söömishäirete psühiaatri juurde oli 9. august ja me eelistasime mais. Ehk siis mai, juuni, juuli, august, 4 kuud põhimõtteliselt. Aga mul võtas sellega, et mu perearst eelistas, ma olin täpselt perearsti juures siis. Ja mu perearst küsis, et ega ei ole juhuslikult mitte ühtegi teist aega, mitte kellegi teise juurde. Ja siis ta oli, et aga selle spetsialisti juurde just tühistati aega ära, et kas te tahate homme kell 10 tulla? Ja see esimene sõna oli, jah, me tuleme. Et ka vahepeal on seda nüüd ehku peale minekud tegelikult ja mida ka vahepeal toonitatakse, et helistage kas või vahepeal öeldage, küsige, kes on nagu varasemat aega pakkuda, kas keegi on oma aja ära tühistanud, on ju. Et ka seda kindlasti proovida, et ärge nagu kartke, et kui teil on aeg, on ju 6 kuu pärast, siis te võite vahepeal ikka helistanud küsida, et
et sooviks aega panna ja kui keegi pakub varasemat aega, võtke see, tühistage eemine ära, nüüd selles mõttes see on igati okei, et te saate nagu varasema ajast, mida kiiremini seda siis nüüda parem. Sul on tegelikult oma algatus vaimse tervise klubi ka. Mm-hmm. Kuidas see alguse sai ja mis selle eesmärk on? Mm-hmm. Vaimse tervise klubi sai alguse iseendast, sest mina tunnen, et mina 3-4 aastat tagasi, 3-4-5-6, no midagi sellist, kui minu probleemid süvenesid, oleks tahtnud samasugust asja. Minu väike Greete oleks tahtnud samasuguses kohas käia. Vaimse tervise klubi eesmärk on pakkuda noortele organiseeritud loomingulist tegevust ja pakkuda neile seda tuge, pakkuda neile seda turvalist paika, kus nad saavad olla nemad ise, nad ei pea kartma, keegi neid ei tšaatsi, keegi neid mingi hukava pilguga ei vaata, ole sa, kes sa tahad olla, kui sa oled erineva seksuaalse orientatsiooniga, mis on Eestis väga-väga tabuteema hetkel, sa tunned, et sa ei taha kellegiga rääkida, sul on halb päev, sa tahad lihtsalt istuda seal, kõik on oodatud, sa tunned, et sa oled väga halvas seisus, tule, sa oled väga heas seisus, tule, kõik, nagu kõik inimesed võtame vastu ja me pakume iga siis nii-öelda, iga grupp või iga siis klubi, kui meil see toimub, on erinev tegevus. Selleks nii-öelda alustame uuesti inimesed oktoobris ja esimene selline pilootprojekt näitas, et see tegelikult oli väga-väga edukas. Noored vajasid seda, noored tahtsid seda ja nad tundsid ennast ka päriselt hästi seal. Eks siis ma suutsin luua eesmärkidele vastava nagu vaibi ja oleku sinna. Ja need tegevused võivad väga lihtsalt olla. Üks päev me lihtsalt, ma lasin välja printida kilpkonna pildi ja me värvisime kilpkonni. No, kõige random tegevus, mida teha, aga usu mind, kodus sa selle peale ei tule. Nagu, kui sul on ikkagi väga halb päev, siis sa ei tule selle peale kodus, et okei, nüüd ma tahaks kilpkonna värvida. Aga näed, ma pakun seda võimalust, tule, istu seal poolteist tundi, värvime kilpkonna, sa ei pea värvima kilpkonna, sa võid seda lihtsalt vaadata ja siis mingi põrnitseda seda. Ja see on okei, see on okei, see on nagu, see on täiega fine. Et lihtsalt väga lihtsaid tegevusi ja samas anda noortele võimalust ka tasuta osaleda erinevatel tegevustel, et sa ei pea selle huviringi eest maksma. Ilmselgelt see oleks minust väga inetu, kui ma küsiksin vaimse tervise klubi eest, mis pakub, annab võimaluse noortele olla nagu keskkonnas, kus neil on hea olla raha, sest sellisel juhul ju tekib see küsimus, et ma pean sellest maksma, et mul on hea olla, siis see ei käi nagu kuidagi kooskõlla. Et see võimalus, et nad saavad sinna tulla, mul on olemas vahendid, mul on olemas materjalid, tule, ole, naudi, kui sa tahad ise midagi algatada, palun, väga hea, vaba ruum on olemas, inimesed on olemas, tule, tee, et see võimalus anda ka neile seda hüppeplatvorm, et see ei ole ainult seotud nii-öelda vaimse tervisega, vaid et sa, kui sa tunned, et sa tahad projekti kirjutada, tavai, teeme, ma aitan sind kirjutame, ma aitan sul juhendada seda projekti, ainu. Ma aitan sulle nõuanded, kui sa tahad nõuandeid saada, ainu, et sa tahad mingit küsimus küsida, super, teeme, sa tahad muga rääkida, teeme, saab, ikka saab, noh, et lihtsalt, et neil on olemas see koht, kuhu nad vajadusel saavad tulla ja nad saavad seal midagi teha ja nagu ka esimene pilootprojekt näitas, siis see on olnud väga-väga edukas ja see on olnud väga-väga vajalik, sest noorte tagasiside on olnudki selline, et kui seda klubi ei oleks sellel kevadel nüüd olnud, siis ilmselgelt ma ei oleks kodust välja saanud. Eks siis isegi, et ta ei läinud kooli, ta tuli sinna ja tal oli kindel rutiin, ta ärkas hommikul ülesse, okei, kooli ei jõudnud, kooli võiks ka kunagi jõuda, aga noh, kooli ei jõudnud see kord, aga ta tuli sinna, sest ta teadis, et tal on seal hea olla ja ta saab seal rääkida. Ta saab öelda, et ta ei jõudnud kooli ilma, et keegi talle hakkaks ütlema mingi, et mis mõttes sa ei jõudnud kooli ja mida, mida iganes on ju veel. Muidugi, noh, et ikka suunad natuke, et okei, täna ei jõudnud, proovime oma uuesti, aga see, et tal tekib see rutiin ja ta teab, et tal on kindel koht, kuhu minna, kui tal ei ole nagu nädalas muud tegevust. Et see on vist nagu kõige olulisem ja kui üks noor juba ütleb mulle, et tema jaoks oli see nagu suur-suur nagu abi või nagu suur-suur edasiminek, et ta julges tulla sellisesse kohta, tal oli hea olla, teised inimesed olid toredad, ta sai uusi sõpru, no siis on minu päev täidetud selles mõttes, sest juba kui üks inimene ütleb mulle nagu, et tal oli hea, siis ma ei tea, mida ma elult nagu rohkem tahan, et selles mõttes nagu, jah. Aga minnes nüüd, me oleme päris pikalt siin vaimsest tervisest rääkinud, lähme tagasi hea eeskuju juurde. Sinu avaldusest sai lugeda, et kui sa endale eesmärgi võtad, siis maksku, mis maksab, aga selle sa täidad.
ja oled alati oma tegemistel siis südamega asja juures. Kust selleks motivatsioon tuleb? See on hea küsimus, sest ma pole kunagi aru saanud motivatsioonist enda puhul. Vahepeal on vaja seda nii-öelda igavad seda meeldetuletust, et Greta, sa pead selle nüüd ära tegema. Ja sa oled nagu okei, hakkad tegema ja siis sa saad aru, kui väga sa seda naudid ja siis on juba kõik hästi. Aga motivatsioon inimesed, kus see tuleb? Ma arvan, et see on kõik need inimesed, kes mu ümber on, need, kes mind toetavad. See, et ma olen päriselt südamega asja juures ja ma ei võta asju ette, mida ma päriselt ei taha. Eks siis nagu, kui see ei ole minu teema, siis ma tean, et ma ei hakka sellel teemal nagu kõnelejaks, sellepärast, et mis sest, et ma võin mugavustsoonist välja astuda, aga ikkagi, sest ma järelikult ei tunneks ennast hästi, ma ilmselt, ma ei tea, mõtleks üle, mul läheks kõik täitsa pusser seal on ju, et ma võtan nagu, kui ma midagi ette võtan ja ma naudin seda, siis ma teen selle lõpuni ja ma tean, et ma võtan neid tegevusi, mis panevad mind hästi tundma, isegi siis, kui ma astun mugavustsoonist välja. Ehk siis, kui ma võtan selle ette ja ma tean, et see minu mugavustsoonist väljas, aga ma juba kuidagi tunnen, et see asi klapib minuga, ma tahan seal olla, ma tahan seda teha, siis ma võtan selle ette, sest lõpuks see paneb ju mind hästi tundma. Aga kui see asi ei pane mind hästi tundma, isegi siis, kui ma mugavustsoonist välja astun, siis ilmselgelt ma taandun ja see ongi okei taanduda, sa ei pea, ma ei peagi igal pool pildis olema, issand juba, ma ei pea, minu pea ja nina ei pea igal pool olema, et nagu jah, aga ilmselt inimesed ja ilmselt see, kuidas ma enda nagu, mida ma elus saavutada tahan või kuhu ma tahan jõuda, eks siis kui ma ei seaks endale eesmärki või kui ma ei teeks mingid asju, siis ilmselt ma üldse ei teaks, mida ma eluga teeks, et kui Greta ei oleks aktiivselt juba väiksest teast tegelema hakanud, siis mis täna, ma ei tea, võib-olla ma istuks kuskil ikka veel oma ema katusel ja kuskil igapäev voodis ja scrolliks ainult TikToki, et seda ei, nagu ma ei taha seda teha. Ma arvan, et see motivatsioon, et ma tahan kuhugil edasi jõuda, ma tahan tõestada inimestele, kes ma olen oma nime väärt, ma olen neid asju väärt, mida ma teen. Ma arvan, et see üks, kõik see üks ongi nagu see suur motivatsioon ja samas kui ma vaatan teisi inimesi, siis ma tean, et ta teeb väga ägedat asja, ma tahan sama asja teha, aga oma vaatenurgast, oma asja ja nii see ilmselt lähebki. Sest ma, nagu, kui ma mõtlen, nagu, kui inimesed räägivad motivatsioonist, siis nad on nagu hullut nagu mingi, jaa, ma lugesin seda raamatut, pärast seda raamatut mul tekis mingi totaalne areng ja siis ma hakkasin motiveerima ennast mingi igapäev. Ja. Siis ma olen lihtsalt see mingi uisapäisa inimene. Võib-olla see on sellepärast, et mul on ATH-diagnoos, eks siis ma olengi uisapäisa inimene. Mul ei püsi asjad meeles, ma olen täiesti kohutav inimene selles mõttes, et kui keegi ütleb mulle võtama ravime, siis ma olen mingi, no kus need üldse on? Ja siis ma otsin neid pool päeva taga ja siis ma leian, et need on mul nina all täpselt olnud terve aega. Et ma olengi, no, mul on nii raske, nagu, kui inimesed küsivad, et kuidas see siis seda motivatsioonile? Siis mul on nii raske vastata, sest ma olen lihtsalt, kuidagi tuleb ja siis ma olen nagu, okei, see tuleb, ma lähen sellega kaasa, okei, teen ära oma asjad õhtul ja ma poodis ja ma sain need tehtud. Et see on nagu, minu puhul nagu mingit sellist vastust ei ole oodata siin, on, et ma lugesin, ma ei tea, Albert Einsteini mingi matemaatikaõpiku läbi ja siis ma sain aru, et see pii on ikka minu teema. Nagu, ei, ma lihtsalt olen selline hästi nagu loominguline inimene, et üks, ma ei tea, joonistus võib juba minus äratada mingi sellise inspiratsiooni või motivatsiooni midagi teha. Üks sõna, üks lause, üks inimene, nagu see oleneb päevast, oleneb tujust, et see kõik on nagu hästi selline spontaanne, et ma ei ole vist, ma ei suuda asju ette planeerida. Nagu kõige ütleks mulle, et ma tahan suga novembris podcasti salesta, siis ma olen lihtsalt mingi, okei, kirjutage mulle palun novembri algusest uuesti, aitäh. Nagu, et see asjade ette planeerimine, ma ei tea, mina oskan selle elustiiliga toime tulla, et mul on hästi spontaanne ja see motivatsioon tuleb spontaanselt, see tuleb suvalistest asjadest. Ja võib-olla ma näen, et sul on selline äge arvuti kaas, ma näen, et okei, mul tekis praegu motivatsioon, tahaks ise hoopis midagi sellist teha, nii, ma lähen koju, ma teen, et see tuleb nagu täiesti nagu, no, x asjadest, nii, et see on üks mu lemmik ka see, et mitte spontaansed asjad, vaid täiesti x asjad, nii, et ma ei oska sulle kuidagi paremini seda seletada. Aga kui nii-öelda võtad mingi eesmärgi ja tekib mingi teele nii-öelda satub takistus, siis kuidas sa nendest jagu saad? Mhm.
ma tean, et te eeldate nüüd seda vastust on ju, et hing on sügavalt sisse välja ja siis astun üle sellest takistust. Ei, ei. Kõigepealt ma olen, mis asi on takistus, on ju. No ma ei tea, päev läheb täiesti pekki nagu selles mõttes, et sul on, noh, sa ütled, et sa ei planeeri asju ette, aga et ikkagi nagu, noh, oletamegi, et sul on planeeritud podcasti salvestus, on ju, ja ma ei tea, sul on mingi kaablid kõik kadunud ja nagu, no mitte midagi ei tööta nagu. Aga mul tegelikult on üks lugu küll sellega rääkida, me salvestasime ühte podcasti, see pidi algama, 10:30. Ja buss pidi Tartust tulema kell 8, on ju, 2,5 tundi sõidab Tartust Tallinnasse. Ja siis vaatan, kell on 8 tavaliselt, see buss jõuab on ju mingi 15 minutit enne, 10 minutit enne see luks on ju. Ja siis vaatan, buss ei ole. Okei, 10 minuti pärast ka buss ei ole. Ma olen nagu, okei, vaatan, ootan veel 5 minutit, siis on 8:15, siis ju nagu veel jõuab on ju. Vaatan, no mida ei ole, on buss. Ja siis tuleb teavitus. Buss hilineb 30 minutit. Eks siis buss sõitis Tartust lõpuks välja 8:50. Mul pidi podcast olema 10:30. Ilmselgelt ma ei jõua 30 või no 50 minutilise hilinemisega nagu 10:30 siia nagu salvestama. Ja siis ma olin hullult paanikas. Ma olin see buss jäämas, pisarad voolisid, kirjutan oma sellele inimesele nagu, tšau Kersti, kuule, ma ei tea, mis saab. Nüüd on natuke halvasti, et nagu, no ei saa. Ja siis nagu tavaliselt, kui sellised olukorrad tekivad, siis kõigepealt ma muidugi lähen täiega selliseks, kõik asjad lähevad laiali, ma olen nagu mingi, nutan kõigepealt selle üle, siis ma nutan selle üle, siis ma nutan selle üle, siis ma võtan ennast kokku poole tunniga, siis ma olen nagu, okei, nüüd mõtleme lahendusi. Et ilmselt ka selle puhul, et kui ma midagi ette võtan ja mingi takistus ette tuleb, siis kõigepealt ma totaalselt kaotan ennast ära, ma paanitsen, nutan, ma juba jõuan kõigile kirjutada, mu elu on läbi, see nüüd, kui ma saan pahandada, nüüd on kõik halvasti, blablabla, ja siis kui ma olen nagu selle nii-öelda nagu muretsemise nii-öelda kõrvale jätnud ja ma olen lõpuks nagu selles kohas, et nagu mis me teeme, siis see ei ole minu probleem, et bussi ei ole, ma ei saa endale tellida ära bussi nüüd nii kiiresti on ju ja tulla, et nüüd tuleb lahendus välja mõelda, et kirjutan ja küsin siis, kas me saame külalistega leppida uue aja kokku, et kas nad saavad, tol hetkel see väga hästi õnnestus, sest külalised said ka hiljem tulla, mis oli väga suurepärane uudis. Ja siis ma ilmselt otsin selle lahenduse, siis ma olen oma eluga edasi, on ju. Aga ma arvan, et see on üks kõige naljakamad asju üldse, et tagantjärgi sa mõtled kogu aeg selle peale, et nagu, no nii jabur asi, mille peale nutta, on ju, et buss ei tule. Et minu, see ei ole minu probleem, aga ikka, kui see olukord kätte tuleb, saad mingi, raudselt minu pärast seda bussi tunnud, raudselt ma ostsin liiga viimasel hetkel selle pilet, okei, ja mida ma nüüd teen? aga jah, ilmselt ma niimoodi oma asjadest jagu saangi, et ma paanitsen ja kirjutan kõigile, et kui nõme kõik on ja kõik on nii halvasti ja siis kui see asi lõpuks möödas on, siis ma olen mingit nii väike asi, et nagu vantke veel suuremaid asju mulle tee peale ette. Et mul sellist rutiin ei ole, aga kui me räägime võib-olla nagu vaimse tervise poole pealt, et kui ma tunnen, et ma olen näiteks liikumas sinna poole, et jõuda sellesse stabiilsesse kohta endaga ja sinna ette tuleb mingi väga-väga suur tagasilangus, siis võt sellest ei saa niisama üle, et sa lihtsalt nutab pool tundi ja siis lähed on ju eluga edasi. Sellisel juhul ma kindlasti räägin usaldusväärse täiskasvanuga inimesega, kellega ma ennast hästi tunnen, keda ma usaldan, või et sul kirjutan oma psühholoogile, kui ma tahan, on ju, või ütlen, et näed, nüüd mul oleks hoopis vaja aega, kas me leiame mulle varasema aja, on ju, või midagi sellist. Et sellisel juhul, kui see on ka vaimse tervisega seotud, siis ei tohiks seda jätta ja nagu lihtsalt nagu kuidagi noh, selliseks sua asjaks on ju, et see võiks olla ikkagi, et sa pöördud kellegi poole, kui sa ise ei jõua sellega tegeleda, et see tagasilangus on nii suur, siis ütlegi sellele täiskasvanule, et ma ise ei suuda, palun aita mind ja usu mind, inimesed on valmis enne su lugu kuulama, su muresid kuulama, kui nad tulevad su matustele ja nad peavad suga hüvasti jätma. Ja mul on selline kogemus olnud, sest just ile kui tagasi ma kaotsin oma sõbra suitsiidile ja esimesed nädalad ma tundsin, et ma ei olnud hea sõber, ma olin nagu kohutav sõber, ma ei kuulanud teda piisavalt, kas mina võisin süüdi olla ja see oli üks nagu väga-väga suur tagasilangus ka minu jaoks, sest sellel hetkel tekisidki need mõtted, et kuidas siis tema hakkama sai ja kuidas siis kõik teised hakkama saavad ja mina ei saa mitte millegagi elus hakkama ja mina ei suuda seda teha ja aga tema suudab, et aga see on nii loll esimene peale mõelda, ei. Ja see oli see hetk, kus ma nagu andsin ka märku teistele inimestele, et mul on nüüd väga raske ja ma ei tule ise toime, mul on vaja, et te oleksid tema jaoks olemas ja need inimesed olid nagu olemas, nad kuulasid mind, nad kirjutasid, nad küsisid, kuidas mul läheb, nad olid olemas, kui mul oli midagi vaja,
nad tulid ja tegid, nad olid nagu minu kõrval ja see on ilmselt nagu kõige suurem ja olulisem asi selle juhul, et sa ei jää üksinda, ükskõik mis, et kui sul on tagasilangus, sul on see takistus seal ees, isegi kui su takistus on see, et sa pead minema nüüd kooli kontrolltöötega, ma sa ei suuda seda, siis ükskõik mis, võtta ühendust õpetajaga, keda sa usaldad, isegi kui see õpetaja, sa usaldad hoopis eesti keel õpetajat, aga kontrolltöö on bioloogias, siis võtta selle eesti keel õpetajaga ühendust ja ütlegi, et mul on nüüd raske ja kas te saate mind aidata. Ja õpetajad saavad siin suunata edasi sotsiaaltöötaja või selle sotsiaal, see ei ole sotsiaalõpetaja, no see... Sotsiaalpedagoog. Ja sotsiaalpedagoog täpselt. Või psühholoogi juurde või klassijuhataja juurde. Koos on võimalik nagu välja mõelda neid lahendusi. Ära palun hakka üksinda mitte midagi tegema ja nagu palun ära jää lihtsalt üksinda. Ja ka nendel hetkedel, kui on need suvalised asjad, siis igal juhul ma kannan sellest kellegile teada. Kui ma kirjutasin oma sõbrannale, et jah, ma pidin 50 minutit tagasi bussi peal olema, näed, bussi ei ole, mida ma nüüd teen, et ma igal juhul ei ole oma asjadega kokkuvõtus üksinda, et ka see on nagu väga oluline tähelepanek. Üks kõik, mis valdkond see on, ma ei tea, kui sa otsustad, et sul, nagu sa ütlesid, et sul läks elekter ära, sa ilmselgelt ei pidanud sellega täitsa üksinda tegelema, et nagu, et alati on keegi nagu seal ja alati on nagu, kui sa, no, ma ei tea, kui ma elaks oma vanemate juures ja mul läheks elekter ära, siis ilmselgelt ma vist ei saaks ilma niimoodi, et ma ei ütleks neile, et nagu, kuule, meil läks vahepeal elekter ära kodust, et sa pead ikka kellegiga nagu rääkima. Ja seda nagu ükskõik mis nagu valdkonnas. Isegi kui sa oled 30 aastane ja sa käib tööl, siis meil kõigil on vaja inimest, kellega nagu rääkida. Nii see on, jah. Aga lähme natuke ka nende projektide juurde. Mis sa arvad, mis on erinevate projektide nii-öelda juhtimise ja tegemise ja elluviimise juures kõige olulisem? See, et mu silm säraks. Ma tunnen, et kui sa ikka asju teed niimoodi, et sa ei taha neid teha, siis sellel ei ole ju mõtet. Ja ma arvan, et seda võivad nagu kõik kinnitada. Teine asja kindlasti, et see on see teema, mis mulle meeldib, mis mind paneb hästi tundma, milles ma tunnen ennast kindlana või milles ma olen valmis astuma mugavustsoonist välja. Ja kolmandaks, et see kogemuste pagas, ma arvan, et ma võin täna väga nagu julgelt öelda, et mina olen väga suure kogemuse pagasiga oma vanuste seas ja väga paljud, kes on nagu minu vanuses või kuskil seal, neil pole õrna aimugi, mida ma nagu olen läbi teinud, mida ma olen kirjutanud, nagu ja see on täiesti okei, sest iga inimene ei olegi nagu selline, minule lihtsalt väga meeldib oma nina igale poole toppida, igal pool olla, aga nagu mul on tänu selle, et ma olen nii palju erinevad asju teinud, mul on nii suur kogemus erinevates valdkondades, ma suudan igal hetkel kuskilt mingit asju uuesti tagasi vaadata, mõelda, okei, täna teeme seda paremini, kui tookord tegime, et see kogemus, see, et sa saad seda ka teistele jagada ja sa saad olla ka teistele nii-öelda mentoriks, ehk siis sa saadki olla, et näed, minu kõige esimene projekt oli, me kirjutasime kunagise sõbrannaga heategevuslaada projekti Tartu linnale ja see oli mu kõige esimene projekt, me kogusime lastefondile raha. Me korraldasime, selle nimi oli Lotte heategevuslaat lugemiskoertega. Ja võt, alguses peale sellist asja täitsa ise korraldada, no see on ikka, no ma ei tea, no see on ikka väga-väga suur asi. Ja ilmselt, kui seda projekti ei oleks olnud, siis ilmselt ma ei oleks täna neid projekte nagu teinud, mis ma olen teinud. Ja see, et sa saad õppida nendest oma vigadest, oma õnnestumistest, et nagu igal juhul see nagu kogemus selle juures on nagu väga oluline. Ja samamoodi sa arened inimesel on nagu väga kindlalt, et kui mõelda, esimene projekt oli siis, kui ma olin mingi 13-14, on ju, ma olen 18, on ju, 4-5 aastat on vahet, siis 4-5 aasta jooksul on väga suur areng toimunud jälle, sest nagu need projektid, mis olid kunagi, nüüd on veel paremad, nüüd on veel nagu tugevamad projektid, et see õppimine ja see nõnda tagasi vaade sellel on ka hästi oluline. Aga võib-olla kui on mõni noor, kes meid kuulab ka ja ta tahaks ka nagu tegeleda mingite projektidega, samas on nagu see, et võib-olla veits nagu ebakindel, et ma ei tea, kust ma peaks alustama, aga nagu samas tahaks, siis mis sa nagu soovitaks, kust võiks nagu peale hakata?
No mina läksin noortekeskusesse ja ma arvan, et see on üks kõige turvalisemaid viise hetkel Eestis, kuidas üldse jõuda sellesse kohta. Või samamoodi saab ka alustada vabatahtliku tööna, et lähed kuhugile organisatsiooni, oled seal vabatahtlik, kes teab, võib-olla 3 aasta pärast pakutakse sulle juba võimalust ise seda projekti juhtida. Või hästi palju on ka mingid konkursse, näiteks Tartus ongi Tartu noortele ongi olemas konkurs, kuhu saavad kõik esitada olenamata, kas sa käid siis, kas sa esitad õpilasesindusega või sa esitad üksik inimesena nii-öelda. 250 euro väärtuses selline projekti konkurs, noorte omaalgatus ja see ongi, et noored ise teevad, ise on ja ise mõtlevad. Kui sa lähed noorsootöötaja juurde, siis noorsootöötajatel on olemas kindlasti kontaktid ja võimalused ja kõik need konkursid asjad, kuhu saab oma neid projekte esitada või sa saad ka küsida, kas näiteks noortekeskused on, ma ei tea, iga kolmapäev on ma ei tea, kokaklubi. Ja siis sa küsid, et aga kas ma võin järgmise kokaklubi läbi viia. Ja see on ka juba omamoodi ju projekt, sest sa pead välja mõtlema, mida sa seal teha tahad. Sa pead minema siis kas koos noorsootöötajaga poodi või siis talle nimekirja saatma. Sa pead retseptid välja otsima, välja printima, kuidas seda teha. Sa pead vaatama, mis materjalid sul olemas on, mida sa vajad. Et see kõik on juba üks projekt, et nagu ka nendest asjadest võib alustada. Ja ma arvan, et noortekatel on väga hea meel, kui noored ise niimoodi tulevad, kui ongi kule, aga ma tahaks täna seda kokaklubi ise teha, et kas nii saab või kas sobib. Teeme järgmisel nädalal hoopis, ma ei tea, porgandi keeks, et ärme tee muffineid, teeme seda porgandi keeks. Et nagu see kõik on see nagu algus asi ja see ettevõtmise asja, et sa võtad selle ette. Ja see võibolla on ka see, et kuidas keegi defineerib sõna projekt. Et kas Hanna-Liis sinu jaoks on projekt nagu see, et sa oled ala kuskil ERMis, terve ERM on täis inimesi ja sa kuulad ala, ma ei tea, mingit edaine setit, mille sa oled korraldanud või sinu jaoks on juba projekt oma, et see, et sa teed seda podcasti. Et see on kõik nagu see, kuidas inimene ise seda nagu sõna kasutab. Aga jah, kui sa kuulad noor ja sa arvad, et või sa tunned, et sa tahad ka võib-olla sinna jõuda, aga sa oled ebakindel, siis mine noortekasse ja alustagi sellest, et nagu ja kui sa taha noortekasse minna, siis koolis on olemas õpilasesindused või erinevad vabatahtlik organisatsioonid, teeviit otsib vabatahtlik, ma tean, et lahedal koolipäeval on minu vabatahtlikud, olin ise ka see tiimis, aga näed, tervis juba salt ära, ei saanud. Ja neid organisatsioone on väga-väga palju, kes otsivad neid vabatahtlike, et alusta kas või sealt, mine sinna ja see on juba oma ette projekt, sa osaled seal. Ja nii see kokkuvõttes tuleb, sest kui sa ikkagi midagi väga-väga tahad, siis sa sellega saad. Ja sellega sa saavutad ükskõik, kui palju sul neid takistusi nagu elus ette tuleb. Et kui sa seda väga tahad ja see on see, mis sa tunned, et on sinu ala, siis go for it ja mine nagu selle lainega kaasa ja vaata, kuhu see sind viib ja ära anna nagu nii kergesti alla, et kui sul on esimene takistus, kõik ei minek, nagu rohkem ei, mina ei tee mitte midagi, ma olen tegi jälle tagasi, nutan, see on jäätis, on ju. Ei, et mine nagu edasi ja tunneta seda, et millised on need sinu piirid, kompaneid, lase nendel nagu rohkem lõdvemaks minna, tunneta, kui kaugele sa oled võimeline nagu minema, et see kõik on kättevõtmis asi kokkuvõttes. Jällegi ongi nagu see, et suhtle inimestega on ju ja räägi ja networking ja siuke. See ongi see, et ise, nagu see inimestega suhtlemine ükskõik, mis valdkonnast me räägime, on nagu see võti põhimõtteliselt on ju. Et vahet ei ole, mis ametit sa pead, on ju isegi kui sa oled kuskil laos tööl, sa pead ikka inimestega suhtlema. On ju. Mis sest, et seal on võib-olla 2-3 inimestega, sa pead ikka küsima midagi. On ju. Või, et see inimestega suhtlemine on meie elu nii suur osa, mida me ei saa mitte kunagi endast välja juuritada. Ma nagu tahaks näha inimest, kes ütleb mulle, et ta ei räägi enam mitte kellegiga, siis ta ikka ei lõpuks peab kellegiga rääkima. Nagu sa lähed poodi, kas sa midagi küsib, kas teil on sularaha, siis sa pead midagi tal ikka ütlema. Isegi kui sa võid pead nookutada, aga kokkuvõttes sa pead ikka midagi ütlema. Et seda inimestega suhtlemist me ei saa iial nagu kuidagi endast nagu eemalduda lasta või me ei saa nagu kuidagi
no me ei saa seda välja juurida, eks siis nagu ükskõik, mis valdkonnast me räägime, ükskõik, mis olukorrast esimene asi ikka jälle räägi, nagu räägi inimestega, mine kellegi juurde, kirjuta kiri, lihtsalt räägi. No ongi see, et selles mõttes ma arvan, et ega näiteks, noh, Brit, sulle oleks midagi selle vastu, kui keegi kirjutaks sulle, et kuule, ma näen, et sa teed sellist äget asjaturundust lahedus koolipäevas, et kas ma võin sulle näiteks mingit töövarjuks ja, näiteks ja, tulla, ainu, ma arvan, sul ka ei oleks selle vastu midagi, ma võtaks mingi 10 mudilast endale, oleks, ja, no. Tava ei tulge teeme. Issand, sa oleks nii võinud, kui mingid pisikest tilulilud tulevad niimoodi. Aga neil on tõega huvitav, sest et eelmine aasta mul näiteks käis konverentsil üks nagu mummu sabas niimoodi ja tal oli nagu tõega huvitav. Et selles mõttes ongi see, et ma arvan, isegi kui see tundub tõega hirmu, siis kirjutage nagu mingile projektile lihtsalt tahaks tulla. Ma arvan, et nad ei ütle ei nagu. Ja kui ütlevadki, siis nad pakuvad ilmselt mingi muu lahenduse või et tead, see aasta kahjuks ei saa, aga järgmisel aastal kirjuta uuesti. Et kõik on kättevõtmise asi ja inimestega suhtlemises, isegi kui sa tunned, et sa oled introvert ära, siis helista, kirjuta kiri. Keegi ei saa nagu näha, millise emotsiooniga sa seda kiire kirjutasid on ja või kes sa seal taga on nagu päriselt oled. On, et see kõik on kokkuvõttes kättevõtmise asi ja teistega suhtlemises. Aga kui sa natuke oma elus nagu tagasi vaatad, olgu see siis mingi projekt või noh, mingi üritus, mis iganes, mille üle sa kõige uhkem oled? Just, et nagu ma sain hakkama. See on hea küsimus. Ma ei ütle, et ma ei oleks nagu uhke oma asjad üle, mida ma saavutan, aga võib-olla ma kõige olulisemaks pean nagu hetkel seda, et ma olen täna siin ja praegu olemas, et ma ei ole lõpetanud oma lauset, ma olen jätkuvalt siin, ma tegelen asjadega, mis panevad mul silmas ära, mis tekitavad mu hea tunde ja ma olen suutnud läbi oma raskuste püüelda kogu aeg sinna kaugemale ja sinna paremuse poole ja ma arvan, et see on üks kõige suuremaid asju, mille üle inimene saab olla tänulik, et ta on siin ja täna. Ma saan olla tänulik, et mul ei ole olnud, ma ei tea, mingid suuri haigusid, mul ei ole olnud vähki või mul ei ole olnud mingid, ma ei tea, põletiku või mingid sellist asjad, et nii väiksed asjad või nagu see elu tundub suur, aga tegelikult see on nii väike ja selle üle tuleks nagu olla kõige tänulikum. Ma arvan, et see on esimene asi kindlasti, mille üle ma olen nagu tänulik, et ma saan olla täna siin ja praegu, ma saan jagada oma kogemust inimestega, ma saan olla kellegile inspiraatsiooniks, kellegile võib-olla viha vaenlaseks, ma ei tea, ja ma olen lihtsalt olemas ükskõik, mida ma siis ka ei teeks või mida ma teen. Ja kui ma mõtlen nagu tegevuste peale, siis võib-olla see kokkuvõttes, et väikesest Kreetast, kes alustas 12-aastaselt, oli nagu mingi mini-mini. Eesti naljaks on siis, kui ma 18 on, siis ma läksin sinna, olin ka noortekeskuses ja siis kõik olid mingi, et jah, et kui sa Kreetasi majas käimaksid, siis sa olid mingi selline ja nüüd sa oled mingi selline ja sa oled 18, sa oled täiseline, siis ma olin seal mingi, jah, ma tean. Kui ma saaks, ma jääks alati nagu lapseks, aga võib-olla see, et väike Kreeta ei annud mitte kunagi alla. Väike Kreeta, ükskõik, mis raskused ta lees olid, ükskõik, kui palju ta tervis kannatas, ta ei annud mitte kunagi alla ja ta alati liikus paremuse poole, sest need on need asjad, mis panevad tal silmas ärama ja need projektid, mis ta on teinud, need panevad tal silmas ärama. Ta nimi on seal kirjas, et ta on seda teinud, sellest jääb märk maha, vahet ei ole, kas siis keegi teab mind või mitte, aga sellest jääb märk maha ja see on kõige olulisem minu jaoks ja rohkem ma ei oska öelda. Kui me vaatame veel tuleviku, siis kes on see või mis on see üks nii-öelda eriala, kellena sa töötada tahaksid? Kui ma saaks, ma teeks kõike. No mul on olnud viimased aastat päris tugev unistus algklassi õpetajana töötada ja olla. Samas mida päeva ja siis seda rohkem ma selles unistuses nagu selles mõttes kahtlen, et ma ei tea, ma tahaks olla väga õpetaja, aga ma ei tea, kas ma suudaks, mul on väga palju hariduse nagu valdkonnas väga palju ideid, mida võiks nagu, kuidas võiks ja mida võiks edasi arendada ja mul on nagu väga tugevad ideed selles mõttes, et nagu need võiksid ka reaalselt läbi minna,
aga ma kohati, hästi palju on mul näiteks ema või tädid on öelnud, et see on nagu nii, et seal noortakas neid asju, aga miks sa noortöötajaks õppima ei lähe? Aga võt selle pärast, et ma olen selles valdkonnas nii sees ja ma tean sellest juba nii palju ilma, et ma oleks õppinud. Ehk siis isiklikult minu jaoks oleks õppimine väga-väga igav, sest ilmselgelt ma istuks enamus ajast nagu mingi sellise nagu okei, okay, me räägime sellest, ma ju tean seda, ma olen isegi praktikasse olemas, on ju, noh, et muidugi seal on väga palju noh, uusi nisse ja sa saad selle paperi, aga ma ei näe mõtet, et ma peaks ühe paperi pärast nagu ronime, kui ma ei näe ennast lõpud lõpuks ikka selles ametis ja ma juba tunnen, et ma olen piisavalt nagu tugev selles nagu valdkonnas nagu inimesena, et ma tean, mida ma räägin, noh, et nagu üks asi on ameti puhul, ma arvan, mida noored võiksid ka tähele panna, et kui see amet, nagu, kui sa tead, et see valdkond pakub huvi, aga see amet on selline, et sa just kui nagu tunned, et sa noh, oskad sellest, siis sul ei ole mõtet minna istuma sinna pinki lihtsalt sellepärast, et mingit ülikooli diplomit saada. On ju. Et ikkagi nagu minna sellesse suunda, kus sa päriselt tunned, et see amet sind ka nagu huvitab. On ju. Fakt on see, et ma tegelen laste ja noortega ja fakt on see, et see jääb sinna vaimse tervise, hariduse ja noorte nagu vahele, et kõik see nagu teema. Mis see amet täpselt olema saab, ma ei tea. Praegu ma tunnen, et mul on olemas oma loenguid ja koolitused, mida ma sellise nagu eraisikuna nii-öelda teen, et oma kogemust just nagu jagadagi, sest kogemuslugudel on väga-väga suur väärtus ja mul on neid nagu teadmisi, mida nagu edasi anda. Ma tunnen, et see amet sobib mulle hetkel, et ma käin nagu rääkimas, ma korraldan erinevaid asju, ma juhin paneel diskussioone, kui on vaja, teen seda või teen toda või teen sotsiaalmeediat või turundust või noh, et ma teen nagu kõike natukene ja ma saan sellest väga hästi hakkama ja ma olen valmis seda ka edasi nagu jagama teiste inimestega, et kui ma saaks, ma nagu ütlekski võibolla vastuseks selle, et ma kombineeriks nagu midagi kokku, mida vist ei ole veel nagu olemas, et jah, aga selline noh, nagu basic vastus ilmselt olekski nagu valgklassi õpetaja või kuidagi nagu, sest nagu kui me rääkisime sellest vaimsest tervisest, siis minu üks nagu väga tugev selline ideaal, mida ma tahan edasi anda, ongi, et juba esimeses klassis peale me räägime lastega vaimsest tervisest. Ja see ei pea olema see, et näed esimese klassi lastele ütled, et nii, kui sa lähed viiendasse klassi, siis tõenäosus, et kuskil selles vanuses võib sul olla depressioon, on väga tugev. No ei, aga vaimne tervis ei ole ju ainult depressioon ja paanika häired ja mingid nagu probleemid, vaid need võivad olla ka kindel rutiin, hommikul ülesärkamine, söömine, regulaarne liikumine, füüsiline aktiivsus on ju, et see nüüd hea tagatud uni on ju, et sa magad 8-10 tundi. Et nendest asjadest juba ka väikses peale lastega rääkida, mis on nii oluline ja ma näen, et selles kohas on nagu väga palju arenguruumi veel. Et ma tahaks nagu arendada asju Eestis nagu edasi rohkem. Aga ma olen see inimene, ma nüüd võin ühe story time rääkida. Kui keegi ütleb mulle, et palun tee kujundus. Kokkuvõttes toovad ikka väga head kujundused, mulle väga meeldivad oma kujundused, mis ma olen teinud, või kui keegi ütleb, et tee sotsiaalmeedia postitused, väga äge, mulle väga meeldib. Aga ma olen nagu see inimene, et kui ma näiteks TikTok'e vaatan ja siis kui mul mingi idee pähe lööb, siis mul on nagu, ma olen täpselt see inimene, kes tuleb idee, ma võin selle sulle kõik sõnasõnalt detailselt edasi rääkida, aga ma ise seda teha ei suuda. Nagu, mul on vaja kedagi, kes nagu, suudab teha neid asju. Ja ma võin sulle detailselt panna kirja ka terve romaani idee või noh, rääkida sellest, aga sina pead kirjutama, sest mina seda teha ei oska või noh, ma oskan, aga ma ei taha seda teha, sest ma tunnen, et kui see asi läheb selleks, et ma pean seda päriselt tegema hakkama, nagu seda näiteks, ma olen kiinud, oh my god, see on nii hea idee, seda raamatut on kindlasti vaja ja kui ma hakkan kirjutama, siis ma ei oska, siis ma olen nagu peatühi, nagu lõppkokkuvõttes ma võibolla ikka nagu susserdan ennast välja, on ju, aga nagu ei. Nii et selles mõttes päris nagu huvitav, et noh, jah, et ma arvan, et sellised inimesi on peale minu veel natuke, nii et ameti pooles ka siis võib-olla niimoodi. Absoluutselt visionäär on meil ka vaja. Ja no, praktikud, kes elu viivad asjad. Aga sa räägid hästi palju sellest, et sa lähed takistustest siis läbi. On sul mingid hirme ka, mida sa kardad? Ma kardan ilmselt nagu
üksi jäämist ja üksi jäämist mitte, et mul oleks inimesi ümber, vaid et mind ei panda nagu tähele või mind ei märgata, mis on nagu väga tugevalt mu peas kinni, aga kui rääkida sellisteks nagu igapäevastest hirmudest, siis ma tegelikult väga kardan uusi väljakutseid selles mõttes nagu vastu võtta, et kui ma olen üks mingi kohtumise kokku lepinud, siis mul on nagu väga-väga suur nagu hirm ja ärevus sinna minna, sest ma kardan, mu pea mõtleb umbes niimoodi, et sa ütled selle sõna valesti, sa teed seda valesti, sa teed selle valesti, sa lähed valel ajal valesse kohta, mida kõike veel on. Aga siis, kui sa kohale jõuad, siis on kõik täiega chill ja pärast ma olen kõigile mingi, oh, see oli kõige ägedam kogemus mu elus üldse, nagu kuidas see võimalik on. Ja mulle ei meeldi väga nagu prusakad ja ämlikud, see on ka selline, Või teemale. Ja. Aga on sul mingisugune nagu nipp või mingi lüke, mida sa kasutad teadlikult, et kui sa paned tähele, et sa nagu kardad või sul ongi ebameeldiv näiteks mingile kohtumisele minna, sa tunned ennast ebakindlalt, et mis sa nagu teed sellega? Nagu mainist, ma jäisin väga spontaan inimene, mul ei ole mingit selles mõttes kindlat rutiine, et kui mul jääb bussil jooks, siis ma lihtsalt nutan ja panitsen ja siis ma olen nagu mingi okei, nüüd on nagu fine. Aga ilmselt mida ma noortele võiks nagu soovitada, et kõigepealt hinga mitu korda sisse välja rahulikult, proovi ennast maha rahustada. Kui sinu rahustamiseks saab olla nagu Instagrami scrollimine, tee seda. Kui sinu rahustamiseks on kellegile helistamine, tee seda. Või midagi üles kirjutamine. Ja nagu mõtlegi välja need asjad, miks sa lähed sinna. Et kui sa tunned, nagu, et kui ma tunnen, et mul on väga raske sinna kohtumisele minna, sest ma kuidagi kardan, siis mõtle välja, milleks on hea, et sa sinna lähed. Eks siis, kui ma selle kohtumise ära teen, siis asjad võivad liikuda paremuse poole. Kui ma selle kohtumise ära teen, siis ma ilmselt saan koostub, ma ei tea, kellegi koostnud tegema hakata ja midagi edasi arendada on ju Eestis, et see, mida ma teha tahan. Et mis on need punktid, miks sa sinna minna tahad ja mis on need punktid, mida sa saad nagu nii ootad, sest ilmselgelt sul peaks midagi ju nagu meeles olema või nagu üles kirjutatud või meeles olema, et kui sa kuhugile kohtumisele lähed, et mida sa seal tahad on ju. Ja tuletagi endale neid asju meelde. Või väga hea ülesanne või harjutus on ka, kui sa tunned, et kuidagi on hästi raske tähelepanu nagu hoomata kuhugile, see on hästi pealaiali otsas, hakka keskenduma väikestele asjadele. Okei, see tool on siin hakkas, aga samas natuke meenutab rohekat, on ju. Et mine nagu detailidesse nii-öelda, et või kujuta endale ette, hakka joonistama mingit pilti endale peas, et ma tunnen, et 5 aasta pärast ma elan kollases majas, mul on 2 korrust, mul on üks ilus ümmargune rõdu, mul on koer, kassid, mul on parim sõbranna seal, mul on laps, et kujutan teile mingit täiesti sellised nagu igapäeva asjad või kujuta kas või seda, et kuidas sa teed näiteks manaputru. Et mingit igapäevast tegevust siis nagu läbi selle too ennast nii-öelda nagu sellesse reaalsusesse tagasi ja keskendugi sellele, et sa lähed sinna, hingad sügavalt sisse välja ja kõik inimesed peavad võtma ootamatuid väljakutseid vastu nii, et... Et see on, ma arvan, väga hea selline nipp. Ja no kui üldse midagi ei aita, siis et paanid see ja siis mine kohale ja siis naudi. Sest vahepeal on vaja nagu ikkagi endale seda nagu lubada ka, et see ikkagi nagu mingi pealaiali otsas. Ja siis kui sa lähed kohale, siis sa nagu automaatselt tegelikult lülitud sellele lainele, et nagu kõik läheb hästi ja kõik on suurepärane ja kõik tuleb omas kogemusest. Et jah. Aga me oleme podcastiga lõpusirgele jõudmas ja me oleme siia lõppu tekitanud 3 küsimust, mida me igalt külaliselt küsime. See on siis seotud meie selle aastase teemaga, mis on siis just mina muudangi maailma. Ja esimeseks küsikski, et mida teed täna sina selleks, et maailma paremaks muuta? Ma kasutan oma häält relvana, et rääkida asjadest. Ma arvan, et see on kõige lihtsam vastus. Ja kui midagi on, mille nimel on vaja võidelda, siis ma teen seda. Teiseks küsime, kes on sinu suurim eeskuju? Ma arvan, et minu suurimaks eeskujuks kindlasti mina ise. Ja ka just see, et ma vaatan minevikku, et nagu 2 aastane Grete on nüüd 18 ja... Ta on jõudnud siia. Ja teiseks
kas nagu mitte just eeskuju, aga minu kõige suurem toetaja on minu parim sõbranna. Ja me oleme just igapäev ninapidi koos. Ja tema paneb mind nagu asjades nagu tundma väga, väga hästi, et ta paneb nagu, kui mul on nagu pekkis, siis tema on see, kes on nagu mingi, et kuule, ära hakka. Et nagu sa ei saa öelda, et sa oled läbi kukkunud, vaata, mida sa oled korda saatnud. Et ta on mu eeskuju võibolla siis selle poole pealt, et ta päriselt nagu on olemas, et ta toetab ja ta on nagu valmis ja ta teab, et kui on halvasti, siis ta ei viska nagu pead nurka ja ei ole mingi, oh, mida iganes nut ära ja siis lähme edasi. Vaid ta lihtsalt ta tuleb ja ta on mingi, et ma ei tea, kiusab või ma ei tea, mida ta teeb, et ta on olemas lihtsalt. Ja kui sa peaks noortele soovitama, olgu see siis podcast, mis iganes YouTube kanal raamat, mis ta sa soovitaksid neil lugeda või kuulata, vaadata? Okei, okay, no... Alustaks sellest, et kindlasti seda, mida sa ise tunned, et sa tahad jälgida, sest noh, me ei saa kõike enda jälgida. On üks väga hea raamatussari, mille autor mul absoluutselt meeles ei ole. Aga tal on 3 raamatut ja ühe raamatu nimi on Happy, teise raamatu nimi on Quiet ja kolmandat ma hetkel ei mäleta. Aga need on natuke sellised eneseabi raamatud, need on inglise keeles. Ja see raamat on ehitatud üles selles mõttes nagu päevikustiilis. Ehk siis sa loed, ta loed tema kogemust, sa loed tema mingid lugusid ja samal ajal on sul seal ka mingid ülesanded, et sa saad actually sinna raamatusse kirjutada. Näiteks sul on üks ülesanne oli, et joonista üles ühe lehe poolele kõik oma mingid asjad, mis sulle ei meeldi ja teise lehe poolele joonista kõik üles need, mis sulle meeldivad. Ja siis sa saad nagu võrrelda, et tegelikult ühe lehe poolele tuleb palju rohkem asja kui teise lehe poolele. Et see, kui nende järgi otsida, siis ilmselt nagu leiab nende Happy ja Quiet järgi. See on kindlasti, mida mul on mõlemad raamatud olemas. Ja seda kolmandat mul ei ole, sest ma lihtsalt ei ole Eesti poolidest leidnud. Aga see on midagi, mis mind on aidanud. Või mida ma olen ka tunnud, et kui ma seda nagu täidan, et siis on nagu hästi. Nii-öelda või noh, et kuidagi selline korraks on nagu, saad jälle keskenduda. Aga aitäh sulle, et sa tulid ja rääkisid meiega. Ja aitäh ka kõigile kuulamast. Kindlasti tasub hoida nii meil kui ka saate külalise sotsiaalmeedia kontodel silm peal. Ja igat uut järgnevat podcasti osa näeb iga neljapäev.